Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Sevgi. Ana tilimizni nasıl ögrendiñiz? Türkülerimden başladım ögrenmege. Çoq yañı sözlerni ögrendim ve olarnen qullanmağa başladım. Heyt ve tenqiqke nasıl baqasıñız? Heyt tarafını añlap olmayım. Men bir şeyni begenmesem, iç bir vaqıt yazmayım, aytmayım. Sevimli yırıñız nasıl? Qızçığım. Yırlarsıñız? Bağışlarım göñlümni saña, Cenetten qonıp keldiñ maña. Sen külseñ aça birden alem, Biz berabermiz, sen, babañ ve men. Ana tilimizni ögrenmek içün neden başlamaq kerek? Nasıl Seyran 762 ayta, Er şey aileden başlana. Onıçün biz epimiz aileden başlamaq kerekmiz. Qırımtatarca laf et çünki. Bu güzel, bu meraqlı, bu mot.